kuidas me üldse asju talletame enda ajus? Kuhu see informatsioon, mida me tahame talletada meie ajus läheb ja kuidas see sinna alles jääb? Kas teadus teab seda? Lühikene vastus on, et ei tea. Ja parem vastus oleks see, et kui te tulete tagasi 100 aasta pärast, siis saame natuke rohkem teile selle kohta ütelda. See on ju see peamine küsimus, mis mäluteadlastel on. Teisi küsimusi on ka, aga just, et see, kuidas see toimub ajus. See on hirmus raske küsimus. Mina sageli, mitte väga sageli, aga mõnikord küsitakse minu käest, et mis on mäluteadlased ära teinud. Mida nad on nüüd teada saanud, mida varem ei teatud. Ja minu vastus on, et nüüd me teame, et mälu on kohutavalt keerukam, kui keegi julges seda arvata või karta. Mida rohkem me uurime seda keerukamaks läheb. Ja inimestele muidugi on see hämmastav, kuna mälu tuleb inimesele automaatselt, ilma igasuguse energia kasutamiseta, ilma igasuguse õppimiseta. Kuidas nii keeruline asi siis saab nii lihtne tundnud? Vot see on ka müsteerium. Aga natuke me muidugi teame, ajus on teatavad osad, mis tegelevad mäluga. Kord arvati, mitte väga kaua tagasi, 20 aastat tagasi, arvati, et on lihtsalt selleks ajusaneks. Osa ajust, mis on selle mälu keskus. Selle ingliskeelne nimi on, ladinakeelne nimi on hippocampus. See on nagu, mis on eesti keeles, mereloom. Merihobune. Merihobune, on jah. No võt, arvati, et merihobune. Sellele aju keskusele, kus see asi tuimub, pandi see nimi, kuna ta näeb välja nagu merihobune, kui võetakse aju lahti. Ja arvati, et see on selle aju keskus. Isegi pilte tehti, kui hakati aju kuvama, vaatama moodsaid meetodeid kasutama, et näha, kuidas aju töötab, kuidas aju on, aju struktuur ja hiljem ka, kuidas see töötab. Siis esimest korda, ma mäletan, tuli välja ajales pilt ühest ajust. Mälu keskus ajus avastatud. Mina muidugi naersin. Millal see oli? See võis olla, see ma tean täpselt, see oli 1994. Ja see oli nii naljakas. Muidugi ma ei usu, et need teadlased võib-olla ise selles artiklis, mis nad kirjutasid, mida ma muidugi lugesin, nad seda ei ütlenud, et nemad on avastanud. Aga nad oli ikka umbes seda moodi räägiti. Ja nüüd me oleme siis tõesti paika pannud selle tõsiasja, et kui inimene mäletab, siis see aju osa, hippocampus, merihobune, näitab siis suuremat tegevust kui tavaliselt. Nii et selles osas, nagu me salvestame, nende arvamused? Vaat ei olegi nii lihtne. Arvati seda ka, et salvestatakse, aga nüüd on jälle paremat, uuemat teooriad välja nuputatud ja öeldakse, et merihobun on vajalik, et midagi seda vetsed, mis ülevalt nüüd tuleb ja mis selle kose nüüd teeb, et seda koseks muuta, et ta nüüd on mälu, aga ainult lühikest aega, ka hiljem siis pidavad see informatsioon siis üle viidama teistesse ajuosadesse, sagaratesse, uuemasse ajuosadesse, peamiselt frontaalsakar, öeldakse Eestis, või esimene, aga ka see, ma ei teagi, per ajatel. 4 loobulid on. Üks on ees, üks on temporaalne, taga on oksipitaalne ja siis selle
frontaal aju taga üleval pool on see parietal inglise keeles öeldakse. Me võime nüüd sakpaku tuua. See peab ära. Mida? Selle saame panna pärast testi. Okei. Nii, no ja, et nüüd arvatakse, et see pikaajaline salvestus toimub siis nendes ajuosades, mida vanasti 100 aastat tagasi, kui üldse ei teatud, mis rolli nood ajuosad mängivad, nimetati neid assotsiatsiooni osad või assotsiatsiooni centers, associative centers. Keskused ja assotsiatsiooni keskused. Ja suurem osa ajust oli muidugi kõik assotsiatsiooni keskused. Miks nad seda nimetasid? See, et tol ajal teati ainult nendest aju osadest, mis tegelevad otseselt kas sensatsiooniga, pertsaptsiooniga, tähendab informatsiooni vastu võtmisega ümbrusest ja siis motorne käitumine kõik. Sest need osad olid teada kaua aega, aga need teised lihtsalt vaikivid. Kõdagi keegi on teada. Nii. Ja nüüd ja. Ma võiks sellest terve tunni jutustada, et kuidas seda asja on aetud, mis on juhtunud, kuidas seda, aga lühikene mõte on, et 100 aasta pärast me teame paremini. Me rääkisime just ühe Eesti geeniteadlasega, seda ütles, et ka geeniteaduse valdkonnas ühelt poolt me teame palju, aga teiselt poolt me teame ikkagi väga vähe. Nii et see tundub, et väga paljudes teadusvaldkondades on sama. Ja geeniteadus on mäluteadusest kaugel ees, kuna neil on ka midagi vaadata elektroonmikroskoobi all, aga mäluteadlasel ei ole. Nii, läheme nüüd selle mälu juurde siis lähemale. Kui küsida nüüd väga üldine küsimus, te olete seda kogu elu uurinud, mis asi üldse on mälu? Mälu on niisugune sõna, mille on väga palju tähendusi. Võib seda defineerida väga laialt ja võib defineerida ka nii kitsamalt. Algame selle kitsamaga peale. See on, mis tavaliselt inimesed arvavad, mälu on. Mälu on see, mis inimesele on meelde jäänud sellest, mida ta on varem kogenud või varem õppinud. Ja kui ta nüüd hiljem pärast seda õppimist, selle kogemuse saavutamist, mõtleb selle peale, siis ta kasutab mälu ja öeldakse, et mälu on siis sellest vastutav, et ta seda teha saab. Aga mälu üldise mõte on see, et üldine tähendus on, et mälu on, vaatake, nüüd ma peaks inglis keeles ütlema. Ölge inglis keeles, ma saan tõlkida. Memories. Nüüd ma pean minema tagasi. Ma olen seda nii palju kirjutanud oma raamatutes ja artiklites. Ja mina olen ka oma definitsiooni kasutanud, millega ma ise kõige rohkem nõus olen muidugi. Teistel on oma definitsioonid. Memory is a general capacity of the brain to receive, encode, store and retrieve, make use of it on a subsequent occasion. Et mälu on siis aju võime võtta informatsiooni vastu, talletada ja tagasi tuua. Kasutada, see on väga aga tagasi tuua ka. Ja just see on, et midagi toimub nüüd tulevikus, praegu. See, mis me praegu teeme, jääb teie mällu ja tulevikus kunagi tuleb teil meelde. Täna õhtul hotellis tuleb meelde, kuidas ma siin istusin ja kuidas teie istusite ja kuidas see asi käis. No inimene tahab ikka piltlikult kuidagi ette kujutada, et nagu peas oleks siis mingisugused riiulid, kuhu me paneme midagi. Ja siis hiljem peame leidma ju tee õigesse kohta ülesse, kuidas see asi jälle üles leidab. Jaa, mälu kohta on mälu,
mälu katsutud seletada, sellest aru saada väga paljudel erinevatel viisidel, metafooriliselt, analoogiliselt, nende asjadega, mida inimesed juba tunnevad. Ja see riiulile panemine on üks paljudest. Mälu on nii nagu üks raamat, pannakse raamatu kogu riiulile ja seisab seal. Ja kui inimesel on vaja seda raamatut, siis läheb, võtab selle üles. Ja siis vaatab järele, mis on. Üks probleem selle lihtsa analoogiline on see, et kui inimene teab, mida ta otsib, siis tal oli vaja seda otsida. Kui ta ei tea, mida ta otsib. Nüüd üks, ütleme, räägime väga lihtsast asjad. Teile tuli meelde üks inimese nimi. Mul juhtub seda järjest nüüd. Varem juhtus vähem. Ja kuidas ma siis lähen, misugse riiuli peale või misugse raamatukogu ossa ma lähen? No ma tean sellest inimesest väga palju. Ma tean täpselt, kuidas see välja näeb ja mis pärast ma tema nimi on, miks ta tähtis on. Aga nimi tule meelde. No. Siis on muidugi, noh, neid kõik, nii nagu see tehnoloogia muutub ja inimeste aru saamine, et tsivilisatsioon ja kultuur ja teaks ehitusi ja Platon ütleks eesti keeles, ja tema elas 2300 enne ajaarvamise algust. Temal oli väga lihtne. Mälu on nagu ühe tahvli peale kirjutamine. Nähtavasti nendel vanadel kreekslastel juba tahvlid oli olemas, millele kirjutada said. Ja siis kirjutad siis, ja kui sul on vaja siis teada, no lähed loed. Ja sellel oli väga hea omadus ka, et pikka peale see kiri läheb natukene ähmasemaks ja võibolla ajahammas viib ta üldseselt minemaks. Nii, üldse ei ole enam seal. Väga tore. Aga ega need teisi mingisugude mälu fenomeene või mälu avaldusi, see väga kaugele ei aidandud. Nüüd kõige viimane, mina kutsun, mul ei ole nendest metafooridest palju kasu ja ma ei pea nendest väga lugu ka, aga kui nad kasutatakse, siis aitan tarv. Viimane on see, et mälu on nii nagu software in the computer. Tarkvara. Tarkvara, täpselt. Arvuti tarkvara. Arvutid on, aju on siis see arvut, see on see füüsiline osa ja siis mälu on tarkvara. No sellega saab väga palju kaugemale viia. Aga kui me hakkame üksik asjadesse minema, siis jäävad need tarkvara targad kõik jänni.